Dirige l'incontro il signor Pantarotto della Funziona. Giusto? Sì. Bravo. Sa che quello è in casa qua, bel campo. No, così. La stessa roba. Dai, ma no! Dai! Dio buono. Marco. Mamma mia! Bravo, Buba! Bravo, Buba! Dai! Tira! Sì, sì, credo sì. Bravo! Senti! Bella! Dai! Bella, bravo Max.